Hi viewers, welcome back to another episode of Ed Parai Ivan. It's a podcast where we talk about the business world, promote business, lifestyle, and motivation. And as you guys can see, I'm busy in the barber with Simon, who's busy cutting my hair while we're doing the podcast. My bro, what are you putting on my hair? You should washing it first. But anyway, Simon, tell the viewers who you are. Ik ben Simon. Ik raad mijn babes op hier samen Israël. Babes op David Israël. Bij deze studio. Ja, hoe zit het daar hier? Maar is het daar hier voor mij te interview? But anyway, Simon, tell us before we actually start this now, where did you go to school? Ik was bij sectie Westworld. Okay. But when you finish matric, did you like think what did you decide to do after school? No, week. 9 to 5. Ja. Ik But heb what do you think? nooit gedacht, ik zou like een business zijn hier. Like in Paus, like the Paus. But no, is there opportunity for them to study or was it study week to Yesterday week. 9 to 5? Yeah. Can you tell us the experience over 9 to 5, how you experience it? Oh, 9 to 5 was that. As basically siya lang sa school man. Pero ay lang din para 9 to 5. Okay. Basically. So, 9 to 5 was school. Alam mo na later to school, break time. Sabi niya bundle, sabi niya hand of stick para sa bracket out, sabi niya laisan, sabi niya latan, sabi niya ay pala yung set out, I would prepare over 9 to 5. So in the working environment, what was the best lesson you learned? The best lesson I learned. That's a bullet. Is it the best? Yeah, that's a bullet. So how did it come with you and actually become like actually the partnership? How did the connection take? Iman ano din tayo na pamahirin introduce at is Pluto. Okay. Ito pamahirin introduce at is But that time did you work or did you do nothing? What? yeah, ito be kahit ay ma-introduce at is at ito to young answer. Okay. Was it ilang ko may isling? Isling may like an interview over status. Was it how deep was this interview? Was it hard or was it just a mild interview? It was very hard. Yes, sir. Did you physically need to grow something? Yeah. Yo, so it was a tough interview for you. I know there's a ton of way. But yeah, I know the introduce and isling may it's a single way. But I realized that I pa sa magsama ng isang Okay. so, ito may tara-tara it was it baka na sa amin as dito tuwiti ka na iba na para dari paabas sa wari pantiya naman di paabas sa wari si tuwitiriya puwan do na uso si was it paabas sa biso sabi isli as a part mo. Okay. So, what do you think is a barber shop? What is difficult for you? Especially because I know you need to get clients and stuff. So, what is the hard, the difficult? Because I know there's a lot of barber shops just pop up everywhere. The difficult part van barber is self-promotion. Dat niet dus self-promote. Ja, dat met alles wat je doet. Met jouw lifestyle, met jouw werk wat je doet, jouw behaveling. En het moeilijkste is om cliënten te houden. Ja, te blijven. Want cliënten kan niet allemaal zijn profiel. Het zijn gewoon rechtstreeks. Het maakt niet uit hoe je feit, hoe je feit in de zet.
Bagus saya harus dia akan manifesta com itu bisa lah itu kali net akan mesti kita dulu pati po home reka bisa di dan belum ada iklan naik iklan itu dia terus naik pay mau saya ada yang saya naik itu saya mana klien sekali dia yang klien. So, in your opinion, what do you do to basically prevent it? Ik zou maar mijn best proberen om conversaties te houden, mensen te praten, die werk te doen. Als je belangrijk is die execution van client, als je client die heeft gezien, en dan is het je werk niet te doen. That is fixed. Terug wat ik wil. A fight. It's over fight. It is the same. It's like you're gonna go freestyle or you're gonna surprise me now with the new hairstyle. But okay, I'm just gonna go with the normal fight. It's my classic move to do. But yeah, that is basically the difficult parts that people don't understand about business. But how do you personally feel about running your own business? Although you have a partnership and Ashley can also guide you here and there, but how do you personally feel about running your business? Well, running a business is very difficult. Yeah, as because say, mensen say, yeah, they have your passes, they want to go, and they can, I still want to go, they basically your free time, that is fixing. The problem van het van je business is dat je management team, dat je mensen wat samen jouw werk, wat je calls, wat je appointments maakt, wat allerlei die klinken doen, wat een grote company heeft, dat je zulke mensen die zijn bij alles jou doen. Dat je werkt basically jouw dag 24/7. Het maakt niet uit. No breaks, 7 days a week. 7 days a week. Het maakt niet uit. Alles is af, als je af doet. Dat weet je altijd. Van als je niet werkt, dan maakt je niet af. But do you think it's important to take one day off and just rest to reboot yourself? Het is baie belangrijk om te rust. Voor alles wat aardig is. Als je brain function in je body, je brain in je body niet samenwerkt, als hij niet samenwerkt, en dan gaat je achteraan in je performance, in je art, wat je doet. Take us a day to day, like in what do you do, how do you set up, what is the first thing you do when you wake up in the morning? First thing I do when I wake up in the morning, brush my teeth. It's a good start. It's a very good start. Yeah, baie belangrijk. Brush my teeth. But ja, ik recap me net. Als ik opsta in die ogen, dan recap ik op in maken voorbeelden. Die daarvan tevoren. Maar steeds wat ik misschien ga maken. Kas wat ik misschien nog, wat ik voel, wat ik happy ben geweest in mijn cliënt was ik. Allerlei dus, kijk een paar van mijn favorite papen, zo video's. Dat ik net weer hij motivation dia kan voel wat ik weer gaan lekker doen. Dat is basically al wat ik doe. Ja, dan krijg ik me en die ogen en dan als ik op pad naar mijn werk klik. What motivational words would you give to young people, especially since they have their own business and you see the struggles that they need to go through? Als je iets hebt wat als je het doet met en je wil het graag zien, niet opgejaagd doen. Het maakt niet uit wat de struggles die je kan opvatten. Al moet jij 9 to 5 opvatten, net om je doel te bereiken. Vat hij 9 to 5
Het maakt niet uit hoe lang dit pad komt bij je doen, bij de poging. Zij gaan naar, ik kom zolang zij niet die opging, en zolang zij werk, hard werkt, de woord zij doen van je. Thank you, Simon, for the haircut that you done for me. And yeah, guys, if you want to do this, especially our men, we need to look after ourselves as well. So yeah, guys, we're going to put the details down. Thanks. Please like and subscribe and follow. We'll see you in the next episode.